bizde şaydarlı şans geldi. Bugün bizde alakay şans geldi. Tağırında merekelik yetimdilimiz müstekşi. Jazdın alğaşkı şuaktı günü dostlarge birge jinadı. Balalar jılıp kumuldendi. Bəri birge şırkadı. Söylem kuzdor, söylem kuzdor. Ne kızlar, kalaysınlar? Kalay jolda oylarım olur. Bizge bəri karandar. Saykıma zaktor bağın bay. Sendere kaydan bile tersinler. Bizde ormandan gele jatırım. Ya ormandan gele jatırım. Sizlerin önerilerinde tamaşalağa gittik balalar. Bizim balalar kalay ekip. Önerin ekip. Kaç göremiz, baykaymız. Balalar, sen de bizler men aman dostkan jolsun da bizler sölüm de aytdıq o sizlerge. A birge aytaqşı. Саламатсыңдар ма балалар? Салим, саламатсыңдар ма достар деп айтайық, кәне. Сәлеметсіз бе достар? О, қандай ақылды балдар. Саламатсыңдар ма, саламатсыңдар ма балалар? Қолдарыңды көтеріңдер, қолымызды көтерейік. Жақсы балалар, құрбанбай айу. Сайқымаза, қазір бізде сіздерге қателіктерді түзетеміз. Сондықтан бізде қазір паровоз бен саяхатқа шығамыз. Е балалар, бәріңізге қайталап айтайын. Thank you.
берген. Ал бул туурал тартпак болса, мында жүгүлүп барып кулчактардын астына тыгыламыз эме? Бул кай кезде чыгат? Жаңбыр? Жаңбыр жауганда ма? Жаңбыр жауган чыга ма? Э? Каттап айтамыз, э? Ал менин жактап окуйм силерге. Күндү бул жапты, жер жаңбыр менен жауды. Балалар кошаттардын астына жүгүрдү. Кане? Жаңбыр Әли әлемі каналының көрермендері, сіздер Ойлаудандағы Жолшы Бөбекжай бақшасындағы балаларды қорғау күніне байланысты өткізілген ертеңгілікті тамашаладыңыздар. Еркетай кіші тобында өткізілген ертеңгілік «Алақай жайдары жаз келді» деп аталады. Тәрбиешілері Бақыт Ұлықпанова, Венера Кадирова және музыкалық жетекшісі Аққу Жаңабаеваға көрермендер атынан көп алғыс айтамын. Сау саламатта болыңыздар.